Ingdeng 25 kechoklo, lapen penang abangke, ene abangke Ruptalin pu hisap aningkan si kepleng lahe. Bonsitame nelitum abang Ruptalin abang nonsi chengponbomlang, pen pini abang kehokpon abangke Purthimi Kungri Hemphi pirthe along nangkahache arni, lapen laso arni kehokpon penang an abangke ingdeng 25 anlo. Lasi penang ingdeng 25 along an abangke nelitum aphan Arnam pen ekethanpon alam abangke longle athak la adovan along abangke, bangta bohot milur methek ta penang abangke nepi nangne pusi angsong tebul along suki along pensi penang abangke nelitum karchupon lason angdeng enponlo. Lasi penang abang nelitum pini henlo, pini kechengsi lo. Lapen Purthimi Kungri pirthe nangkehache lake ningkan 2001 aningkan. Lapen Theman arni, tarik 20, 18 Theman arni si pirthe nanghachelo, lake Mahamaya alongri alongsi pirthe nanghache kevang. Lasi haladak kevang alamthe abang Purthimi Kungripi pen kethanpon abangke, aron do, kevang aron do abangke longri apharman, ekhei apharman, ejutang adhorom apharman lason thom aphansi kevang pusi pulo. Lapen pirthe kevang nanghache along kevang along penke alang pirthe methang apindeng sumpot, Karbi apindeng sumpot pensi kevang. Si seleng nangchaphang varlep, lek hiki, roi bahu, nangchingthang pensi arvi anat nukekso nang-otsi, ar-e anat serlama, Purthimi Kungri alama nangche-otsi pirthe kevang. Lapen vuti along pensi, vuti arai along pensi kevang nangson pirthe kevang nangkechon kevang, asin nangchipi. Si ar-e inglongpo, arvi inglongpo, athak mukak dangkri lasonsi dovan, ser dovan nangchethan. Labangke pini amahang kethek arni, ketalon arni lo. Lapen mo kevangthu April achiklo abangke lake longri khei adan adi chipi pu la Purthimi along pen keplang, sok pen sang danglok hen phurui kopima kelong an dak pen Purthimi along pen kelong ahormu an abangke halaso arni abangke dan chipi nangpo. Lapen gari solai, motor solai atum an tame Purthimi aphan halaso arni ke dan chipidun nangji. Dan chipidunlo pulote Purthimi pirthe aphan inghonpo, gari teroi ajat pusitame ok chikilik lelo, lapen adan adi longlo pu alangtum aning kangsam lasi itum hoitu accident pen ta komchet tahai. Si Purthimi aphan dan chipi nangji pusi pulo. Hala abangke April achiklo lo. Lapen May tarik 1 pen tarik 5 an laso kangdangpon lake Karbi pirthe khei charcho nangji pusi halaso ahut nangthanponlo Arnam pen. Si methang akhei methang jongsi charcho chete nang-archo abang ave. Lasi methang akhei aphan charcho nangji pusi 5 May, ba 1 May pen 5 May adak anke nangparcho aphan itum apor nangpi. Lasi halaso ahut apor nangpi abangke April achiklo lapen along abangke arve ruve jangpo, han kimi lo kimi nangpacho te nangpacho toile halaso arni abangke. Lasi yok epran kimi aphan pu la lo kimi han kimi ta han thang 112 athang ahan ketun nang aningkan pen ado, aningkan pen thang nerkep, aningkan pen lasonsi, ke aningkan abang ta aningkan sek Karbi pirthe khei karcho along tame halaso ahan an chopon nang. Lasi la ingdeng kethom archolo, lapen ingdeng phli along abangke Rongpharpi Nokbe aphan mo Phre achiklo tarik 13 abangke Rongpharpi Nokbe aphan archoponji. Lapen Phre achiklo thot 23 abangke Thong Nokbe aphansi nelitum archopo. Lasi Purthimi Kungripi along pen jitu nelitum aphan karcho angdeng along abangke lason phosi nangkepiponlo. Lapen non nelitum along ke tarik 20 along pen ke tirpi kehang doji, Mahajoigo pusi pulo abang, akhei atum Mahajoigo pulo, seme atum abangke tirpipi kehang. Labangke longri apharman, khei apharman, jutang apharman, nihang a-Karbi, nijang a-Karbi, nirep a-Karbi, nitur a-Karbi, thoi kedo, inglong kedo a-Karbi akhei an aphan sitame kerai kemeji, kekom kemeji, avur langno, akrem langno, tomon tepli langno, jo pirthe itum ahoi adui, sorsar morsar, hoi mai langno do-an tame kerai kekom unji aphansi halaso ahut abangke tirpipi kehangponji lake tarik 20 pen chengponpo. Kadokave aphan lapente media nanglitum aphan, nelitum ahin pen nangkepha, nanglitum aphan sitame kurvangthu kardom pajirlo. Neli nanglitum angno kethe thini Arnam alam mate Purthimi Kungri pirthe nangkhache alamthe neli nanglitum aphan pachini longpo. Chokchokche an ke nanglitum diya pontha. Lasi pini akarcho abangke ingdeng pho angdeng anlo. Ningkan arta ningkan 25 kechok lason angdenglo. Lapen amahang kethek abangke la ningkan 2000 damtangdet pen puthot ningkan 2000 ra ningkan 1 Arkoi achiklo tarik 18 Bristibar arni. Lasi halaso arni amahang thekdet pen neliphan adeng nangpipon pen neliphan nangkethan alamthe lahenlo, amahang kethek arni nangtalon nangji pu. Lasi pini ke amahang kethek arni katalon. Lasi laso Kungripi pirthe nangkhache nangkok alamthe abangke longri apharman, me apharman, dhorom apharman, alangli kevang ke laso khei aphan karcho angdeng ta dolo, pini ke Purthimi amahang kethek talonlo. April 2 tarik abangke Purthimi aphan dandi pen karcho arni lo. Lason thakthaksi karlitang atum aphan an sitame isi karchopon angdeng do, aningkanvang ta klemponbom. Lasi pini abangke Purthimi Kungri pirthe nangkhache arni si nelitum katalonponlo, lasi milur mithek laso thesere thekumbong longthek ason an sitame nelitum karchopon ke lahenlo. Lasi neli abangke neli men Sika Hansepi, lapen Arnam adeng neli keklempon abangke Kungripi adenglo. Lasi Arnam nangthan an alam ateng pen neli kethan pensi alanglitum rat atum cherap chitu pensi ladak karcho lonpo an sita ba non kevangji sining pirthe ruritik sitame laso karcho abangke do-ikbom pu aningkanvang ta la-anvetlo. Kardom.